Paithago Sangrong Shalhora Manjaka Kubunburina Hamzakmani Bagai Bihikno Butharnai Mintu Deborma Sangrong Shalhora Uttar Moharanipur Amsani Bonoram Kakailanpur Thanani Police Fashalo Dorbarno Koti Shake Shalthamni Bagai Police Remantor Horka Bono Kerong Dagifang Pati mungni shalthamni yagulo Paithago Ramjaka Kubunburina Hamzakmani Bagai Bihikno Butharnai Mintu Deborma Sangrong Shalhora Uttar Moharanipur Amsani Bonoram Kakailanpur Thanani Police Fashalo Dorbarnogoti Shake Shalthamni Bagai Police Remantor Horka Bono Kerong Dagifang Aro Shathaiklayo Laithangnai Krak Shalhora Kailanpur Thanani Hasarebari Amsayo Kubunburi Shiklino Hamzaki Tongmani Bagai Bihik Jasmine Debormano Bui Butharmani Yagola Bolongo Hakuroi Phobuiri Mani Busai Mintu Deborma Abun Yagola Paithago Shrang Shaldikoro Naituk Laite Kami Ganani Kaisha Bolong Kutugo Klaijak Mangkha Jasmine Debormani Mathia Kabaite Rangsakni Kanjaknai Maniro Abun Yagola Bupangbalai Bai Kholopjak Hakuroi Habishingni Tiklaika Jasmine Debormani Mangkathoi Magistrate ni Buskangono Habishingni Khurui Tiklaijaka Jasmine Debormani Mangkathoi Phiabakrak Shalhorni Shimino Nokni Kharjak Tongmani Busai Mintu Deborma Paithago Sangrong Shalhora Manjaka Kubunburina Hamzakmani Bagai Bihikno Butharnai Mintu Deborma Sangrong Shalhora Uttar Moharanipur Amsani Bonoram Kakailanpur Thanani Police Fashalo Dorbarnogoti Shake Shalthamni Bagai Police Remantor Horka Bono Kerong Dagifang Hai Sanaklaya Jeng Balai Khas Ramjak Tini Mian Chimike Kudijang Mata Sasri Asami Rumi Asami Kharka Nai Ngai Toge Chini Bisas Tongmani Jeng Asami Khub Takti Mana Ini Asakai Tongmani Ngai Tini Bono Mangkaseng Kaisa Jaga Hujagi Tongmani Bo Uttar Moharanipur Ngai Chini Je Kailanpur Thanani Police Team Ngai Chini Professional DSP Jeng Brono Jotono Jeng Hambaya Paro Omo actually Je Kuno Samungkai Jeng Teamwork Sarangnya Teamwork ni bagi ni bono jeng romnani subida angka gai bini thani jeng khanaka bo sama kai bini yak dere thangka buthani haipano bono hakor khulka bono saijong bono tai kebo sumane kare aboni pore bo khari tongkha abo kai boni thamji ni bagi ambage ang samani narona agebo je songsaro hamjaglai tongnai di thamji ta kalai di buri robu asuk thamji ta phonung di jeta jengta bo boni thani khanaka bihik belai thamji kutung tongmani ambage samungkai tongnai boni nogai himi mani himya pon Gai kisah walai lejek ba prok ati ngai prok walai te yak lai thang lai kha ga ati tam thum gai ta borai da mote jeta tongmani jeng bono khana kuro rohonai aboni pore jeng ri bono riman buna hanai gai boje butharmani jerawo je mani ব্যবহার khlaika hatiar aborong jeng bono tlangai jeng a jagani mamani no naitui kari nei Remantoti Shamani Yagola Police Haimanani Chaitoknai Bihikno Butharmani Uklogo Tamo Kothoma Huijaktong Reman Paimani Fainai 11 December Salmariwa Haino Hai Dorbarnogoti Shanai Bono Police Khwaini Shimi Biplopni Kokthum Chini Khorang